Biyag ti tao. Duna, napagnumuan mi kadagiti kakabsat mo. Asika ti pagtuluyan mi nga agadal iti kolehiyo, anak ko. Ha? Agpayso nanang? Wen, iso asaya atom ti ag-eskwela, anak ko. Tapno makaturpos ka iti kolehiyo. Uwan nanang, promise. Agyaman ka kadagiti kakabsat mao, ta iso dati nagpabigay. Kaya't ko kumamit tagtuloy nga agadal, nga marigatan dana ng kantatang. Tamakitaltanon danaang. Ore siya, kahit kumitag tuloy nga ag-eskwela, ang amawan mabalin ko. May salahan ka no kada tayo ti kabalan na nanang kantata nga pagadalan. Wando na, napagnumuan mi asikalaangan tagtuloy nga agadal. Ta sikati kalaingan kada tayo nga kakabsat. Sikati kanayon nga agtap iti pagadalan. Agyaman na kiti pa nagtalakyo kanyak. Kat ikarit nga agadala ka na imbag. Ipasigurado kada kayo ang makalpasak iti panagadal ko. Kat da kayon to ti pangisagutak iti baligi. Anya ti planong itamanong Ben? Mapanang iti syudad, ngayon ti kayam ko. Agpaayak a helper na, Elsa. Sika nga Kaya't ko kumamit tagtrabaho iti syudad. Ang pampanunutak dana ng kantatang. Awan kadwada dito'y balay. Isa apang panunutak lang ang taglako iti barbecue dito sangwanan ti balay. Mayat na panunot mo ha. Dalan iti sango ti balay tayo. Iso asigurado nga adu ti gumatang. Ang pangalamo iti pagpuuna mading ko. Lukatakton aja alkansyak manong. Ay na, masakit man ang tisakak bakit. Ay na, limtag manayin. Ay, nasubraman nga minong tinangan iti maiparit iti kalman iti kasaran. Amom abawal kan ka, ng pinalaluan mo. Uwin nga raod. Naimasak ngamin tinagsida. Ita lang ngamin na makasida akit kasjay. Ala, siya kung ti mapanagsibog kadag iti mulat anatang no di mo kabailan ti magna. Ay, nasakit. No magnahak bakit. Ay, ano sampay lang aro na. Wen lakay. Ay abak pailaeng ni Elsa takadwaan nak nga agsibog. Uray ta saan ang naglako iti barbecue ita. Agawid kayo nanang talupas kung ti agsibog. Ado pa iti sibuga manak ko. Tulungan kan tapno malpas adagos. Saanen? Kabailak daytoy. Ingkay kat kitaan ni tatang. Taamangan no mabisinan. Ingkay ilutuan iti kanan na. Sige nga Rod, anak ko. Hello, anak ko. Kumusta ka ditan? Masayat mo't nanang. Ay, wen. Isungay mawagak, tanagpauitak iti kwarta. Mapantuirwaro ni Elsa. Tagumatang kayo ti kasapulan nyo, di tabalay. Apay, nagsweldo kan aya anak ko. Wen nanang. Agurnong ka iti kwartam. Di mo ipawit amin ti sweldom. Taada pa'y mat kwartami nga uray kaskasanaw. Basta alaan nyo, tanyaman nga pauit ko. Isupay apang nayon nyo iti pagadal ni Dona. Ay, wen. Kumusta ni Dona? Kasjay nasaya at matipan nagadal na. Ala nanang. Bagbagan nyo akanayon ha. Tapno makalpas iti panagadal na. Ay, sige, tagrupot kami nanang. Agitulod kami manan iti sabsabong iti Manila. Bye! Sige anak ko, bye. Oh, at iti allowance mo doon na. Agyaman nak nanang. Aywan, bayad akong di balance ko iti pagadalan. Siyak lang aminan ti saan ang nakabayad. Apay numakisarita ka payla ang anak ko, tainutam abayadan. Kababain, may mayat no bayadak aminan. No damot la pagbayad ko di tayag yun, taparehas matlaang. Paggatang mi kumay ti abuno, di ituldulin ko akwarta anak ko. Damanang kan manong ngay, awan ka di kwartada. Di damang mangtod ka da kayo aya. Mangmangtad damot kiti, anak ko. Yagyo nga rodan ti pagbayad ko nanang, tap na malpasan. Sige, mabiit laang arod, anak ko.
Nanang, tatang, mga sawa kon. Apay, awanan plano mga agiskwela, anak ko. Kaya't ko tagtuloy nga ag-eskwela. Nga masikog mo tan Genoviak. Tada ka din ornong mau nga ramatan nyo nga kasara anak kao. Adamat ang tatang. Uray, simple la akasar ti angayan tayo. Doon na ading. Pasensya ka, nung jak pala makatulong amang tititition mo. Dandani nga minan aganak ti asawak. Okay lang manong, mawatak. Awan problema iti dayta. Hindi pa ila Elsa ti tumulong kadananang kantatang. Naimbag tulo na makapas ngayon ni ipag mo. Makatulong ak tumanan kada kayo, ading ko. Wen manong, sana bali. Makatawan lang ang tiurayan. Agturpusa kun iti kolehyo. Nanang, tatang, agpakada-kada kayo. Tay nakagtrabaho iti syudad. Adda pagtrabaho ak ijay. Kaya trabaho mo nga ija anak kao. Waitress iti may sa restaurant, tatang. Aganad ka ijay anak ko. Di ka agliway nga kararag. Ni Apo ti mang tarapay kan ka ijay. Agyaman ak nanang. Ay, nakapsot mat nga mintikita iti panaglako iti barbecue dito eh. May mayat iti papanak. Tamayat ka no ti sweldo kung natigayom ko. Saan mo problema hindi pag-aabang mo dito syudad? Tag-stayin tayo kada boss. Nasaya at nga rod no kasta, Gigi. Sana narigat trabaho dito ay. Tilang pakabanlugan tayo no weekends. Tanagad ado ti tao. No weekdays ay relax na relax. Kasta ka different. When? Iso apat check saan ka ma-pressure kan ma-stress iti trabaho. Ay, girl! Talaga ka di ka nagtuloy ang nag-eskwela? Saanan, friend? Ay, napay ngay. Awanan balak mo amang ituloy manan? Saanan, friend? Naawan pagadal ko. Ganisa na bali. Taumadanin ti panagturpos di buriter kakapsat ni. Okay lang kada kami kinimanong ko. Nga uray saan kami ang makalpas iti kolehyo. Basta makalpas di kapsat ni. Pakaragsakan min dayta. At least, adda may saan nakaadal kada kami, Gigi. Nanang, tatang, intun bigatan ti graduation ko. Ay na, kamaudyanan na. Makaturpos ka matlaang anak ko. Agyaman kami, tasinay-saya at mo tinag-eskwela. Utang ko ti amin kada kayo, nanang. Tatang, Ay, maragsakan kami anak kao. Kahit sapay lako ba? Nagtultulo yan, ti pananggunod mo. Kadagiti arapaap mo iti biyag. inakagtrabaho nanang, tatang, panawan kayong diti balay. Sige, aganad ka anak ko. Wen nanang, o sige, mapanakon. Kasla ka ano laeng idi agad-adal pa iti anak ta, lakay. Ita, may sa profesional. Napintasan ti trabaho na dito'y lugar tayo. Bakit? Apay anak karupangat ka, lakay. Simruman ng tisakak. Limtag ngamin manay na. Ay na nagsakit pa ti sikat ko. Ay, agin anak ka pa'y laeng. Di ka pa'y lamapan ijay talo. Wan, ay ka ba ilang timag na. Pasarayag sakit pa iti tiyan ko noon na duma. Anya, ay kat mapantag pa check up Narigat numabaybay ang daita. Ada kwartaya. At dapay matay duldulin ko ang naglakwan tayo tinatan. Ala, agrobot ka, tainta agpa-check up. Imayak, taumayak ko maumutang iti kwarta mading ko. Sikatin na panunot kong asitgan. Tas asidig dito epapanak. Tagpadatang ada dito syudad. Katun manuti ka sa pula manong. Apag iso, nagsweldo kami idi kalman. 3,000 man ading ko. Tapag pa doktor ni bagat ko. Kanayon ti pa nagsakit di asawa. Ay, kaasimat ni Ipag. Ala, itod ko ti bulbulo da manong. Diyak pa'y may ikanan dananang kantatang iti kwartada.
Takas tayo mo ti mapaspasama kiti asawak. Ala, saan abale, taadda ni Donna ijay. Patsik adi na baybay ang dagiti dadakkel tayo. Tikit di asawam ti panunuta, manong. Agyaman ak Elsa. Sabay kong matagimbagan. Tapno makabayad ak kadagiti utang ko kan ka, ading ko. Ay na, saan aday ta ti panunutam? Tikit di pa nang paagas mo iji asawam, manong. At nakita da abataw iti apro ti amayo, anak ko. Kat masapol ka no ama opera. Anya, kat mano-kanungay ti magastos iti operasyon nanang. Ay, medyo dakkel nga road, anak ko. At damat kit itay idul-dulin ko, ngam kurang da ijay. Kasano nga tan? Sapay adda ko magatangag. Ha, Damanong ben kan manang Elsa ngay, inawagan yon. saan pa anak? Ay, awagan nyo ida at amang tadamot iti kwartada. Masapul a pagtitinulungan mi atallo ti magastos. Saan matla siyak ti anak yo? Anak yo mat ida. Isa masapul nga agtitinulong kami. Saan lamay may sa taggastos nanang? Hello, nanang. Pasensya kay pailang ha. Tawan may pauit ko a kwarta. Tamasakit ti asawak. Okay laang, anak ko. Maawata. Ala, sapay ko mga road tagimbagan ka asawam. Uwan nga rod, nanang. Ado pa yung ti utang ko kan Elsa. Angam, awagan nyo na ta. Barang adama ited na. Friend, agpabulod ka man pa iti kwartan. Ay ala, sa ngaribo lang ti kwartak dito ay. Adda ngamin binayadak idi kalman. Angam ala Alam mo tayo nabatbati a kwartak Ni, anya ngayon ti allowance mo, no itad mo dayta. Ay na, siyak ti bahala. Nalaka lang a discard yan dayta. Angam mapay, kasla ka namin kamutan a maawanan iti kwarta, friend. Pangip-ipanam iti sweldom. Ut-utangan ni manong ko, friend. Tagpapaagas di asawa na. Kan masapul ang maopera ti amami. Iso ang kasapulan mi ti kwarta. Anya! Ay sus! Sapay na ira ng awan takwar ko. Angam, apay no kasaritam ni boss ta bumalik ka. Ah? Kuyugan nakman nga road, friend. Manutim pawit ni manang nanang. 3,000 pesos lakan o tinadiskitar na anak ko. Hinutang ka nung amin ni manong mo, jay sweldo na. Anya? Ay, grabe mo ti kinaimot na gidya kakapsat ko. Sana gaputada na talga na trabaho ka kat ipabaklay damot amin kanya kung ti responsibilidad. Tumulong da kumamot Gaputa siyak ti kabalayo. Siyak mat amin ang tinamnamahan damang ipaiti kasapulan nyo kani tatang. Madimat Saan mat nga itag na nayon kat singlak? Kasanon, numakiasawa ak tumatan. Kat adanto nanak ko. Siyak pa'y lakad tinamnaman nyo ang mangipaiti amin na kasapulan nyo. Aw-awatam latta kumaan, dagiti kakapsat mo. Tabasit lang amin ti swelduda. Kan pasensya kamutan. Tasaan mimot anagayatan ti panagsakit ti amam, anak ko. Nimot nga min tatang. Ure ang muda bawal kadakwada kanandalata. Kita anda kumamot dagiti kan kanandatan Narikat tagsapuli ti kwarta. Sana mapidpido ti kwarta. Oray saanan bakit? Di ako nagpa-opera. Anya asahan numabaybay ang data, mas delikado. Kababain ka ni Dona. Mapasubo nga gastos. Awan kwarta ta nga ramhaten ta. Imbag anamot nga grubwat ta itay saan aya. Kasjay ti panagsasauna. Aw-aw atemon lakay. Anya nga ay nakarubat kayon. Intayon. Wala agrubwat kan. Tapnusan nga agungot di anak ta. Daras lakay. Hello, Donna. Kumusta ni Tatang? Agawid ka man manang. Tamay mo man kita ang dananang kan tatang. Anda trabaho. Diyak makalangan iti trabaho. Ah? Ay, adang magtrabaho ka ading ko. Ay na, panawa mo day tatrabaho ta nagbasit tumatlat sweldom. Ha? Umay mo kit di bantayan dananang kan tatang. Anya matikastan, siya kaminan. Siya lang aro tagas-gastusan. Siya pa'y lati mga sikaso kadakwada. Saan kumamatakas na ti style Iasa yung matamin kanyakon. Makitinulong kayo matamanang.
Ala, bayam. Agpakadaak iti boss ko, Donna. Nagbaliwan ti ugali di kabsat tamanong. Ngimaton ti purwana. Nagsakitan ti panagsasauna. Nadlaw ko matday ta, Elsa. Imawag matla kanyak. Agkakasakit na giting bagbagana. Anyan. Saan matakas di idi ni Donna? Nagbaliw matan. Kasla saan nga iso tay kabsat ta idi anak makin nakasingsingpat. Nagbaliw idi nakaadalan. Itatan na opera kayon, tatang. Kitaan nyo mat ngamin nagitikan kanan nyo, ah. Kan ko na ti doktor at anggadan nyo na imbag ti sugat yo. Tapno sana mabriat ti dait na. Sana natangkan ti ulo yo, ta sana da kayo taggasgastos iti panagpagas yo. Way, anak ka. Sana gaputa di adalak. Nga da natalga da trabaho, kat namnamaan nyo matan ti sweldo kapag paagas yo. Sana may sa anak yo. Talo kami. Iso asaan ko malasyak ti pagdawatan nyo iti kwarta. Nang runay tatadan nobyo. Makiasawa ko ni Timabit. Ala, husto day tan Donna. Di mon pagsawan ni tatang. Ta saan na anagayatan ti panagsakit na. Saan ko pagsasawan manang? Ibagbagak laeng. Ala, mapan kan iti trabahom. Ta siya kun ti makaamo kadananang kan tatang. Ni, apay nga gim impake ka, Donna. Papanam, Agdan na kami ni Tinobyok manang. anya, pagdanaan nyo ngay. Agabang kami ili. May mayat no madayuak. Tap no mayadayuak iti responsibilidad nga impaako yu kanya. Anya, apay, di kay pa'y agkasar iti nobyam, sakbay ng agdan na kayo. Di man pakibiyangan ti may papa ni Tinobyok, tabiyag ko da ito manang. Anyan, talaga asabalin ti ugali ti kapsat mi. Manipod na addaan ni iti trabaho. Nagbaliw matan ti ugali na. Yeah, agabrod ka ko nam, Elsa. Wan tatang, tadamang tulong kanya kagayem ko. Iso ti makaamo iti amin ang magastos. Sayang day no paluspusak. Day ti laang ti amok awagas, tapno makatulong kada kayo. Awan na ilupas ko a kurso. Iso nga agabrodak laangan, tatang. Ay kat nasaya at ano agabroad kan manang. Tapno makatulong kamat kanyak. Wan Donna, takababain mat ngagpaysukan ka. Maibusan piman ti kwartam. Gapo kada tatang kananang. Iso apasan siya kalakuman, ha? Sapay ka na yun ang maulaw ni nanang. Tsak amuan niya mo ti sakit na. Ay, gastos manan. Ala, di ka madanagan. Syakton ti mangipa-check up kininanang. Kat di ka madanagan. Tadi kam agdawat iti kwartam apagpa-check up na. Syak ti makaammo nga agdiskitar, Donna. Hello, Manong. Di mo't nalaing kan nga agmaneho. Well, Elsa, siya ti mangiman maneho, iti may sa attractibus me. Kaya't mo ti umay dito abroad. Tulungan ka, Manong. Driver ti applyam dito eh. Dakkel ti sweldo. Ha? Eh, kito na. Alaman nga ron atin ko. Kayat ko, ha? Hello, anak ka. Kumusta kayo ni tikabsat mo dita abroad? Nasayahat kami dito tatang. Kanayon kami nga agkita. Nagsweldo kami. Iso nga agpaw-it kami manan iti kwartayo kininanang. Agyaman ka may, anak ka. Wen gayam, napagnungwan mi kini Manong Ben amang tangdan kami iti babaunin nyo di tabalay. Anya, apay masapol pa ilang aya. Wen tatang, tapno adakad kadwayo kininanang. Kan tapno addag luto iti kaninyo. Kas kada mangilaba iti murang nyo. Eh, kabaylan mi pa ilang arami den dagita. Isupa iti panangdan nyo iti katulong. Basta manangdan kami, addan natulag ko nga umay di tabalay, tatang. Ha? Papa Namlam. Kasangsangpot mo lang ang pumanaw ka manan. Ako, nalipatak ti may sa cellphone ko di palay. Inaksugdian daw na. Anya? Sige, sir. Diliwan nyo dagit abalang kantes. Ma'am,
Oh, Glory! Apay nga takad mo mga pulis! Di ko na! Yak matuntun tayo umok yung iti babae! Agpulo kayo itan! Ha! Nakaawang ka, Madonna. Kumusta? Naimbag man ta nakalagip ka nga imawag, ading ko? Wen manang, bumulod ako iti kwartam. Nabayagan nga ang trabaho. Tapi naikat na ti asawa ti ex ko iti trabaho. Kat aging gaita, marikatan na nga agapla iti trabaho manang. Ala, orayom ti ipawit ko ang kwarta, Donna. Angam no kayat mo, tulungan da ka nga agabrod. No awan ma-applyam at trabaho dita. Ha? O sige, kaya't ko manang. Agyaman na kada kayo manang Elsa. Manong Ben, tinulungan da ka makaumay dito abroad. Kasta tiya kakabsat ading ko. Nagtitinulong itirigat kang ginawa. Pakawanan da ko ma. Gapoy ti ugalik iti kalabas. Naamiris kong tibidot ko. Agyaman nakta nakaamiris kan, ading ko. Ala, pagadalam dagita na pasamakan ka. Amom ton tirumbang kan saan iti sumaruno. Ay na! Nagigida na nagbakasyon dagiti talungan naktabak ay. Wan nga road lakay. Ay na, kailiw da kayon nga anak me. Kailiw da kayo matananang, tatang. Kailiw da kayon. Oh, adto ti pasarabok kada kayo nanang. Tatang, adto ti kwartayo oh. Ay Ah, na, ay. kwarta at gustiyaw awat mo anak ko. Kat kasansang patyo pa ilang. Pakawanan da ko mananang. Tatang, no pinakitaan kayo iti sana nasaya at iti kalabas. Ipatpatag kayo at dadakkel ko. Saan da ka aginura, anak ko? Inaw-awat milatan, dagidi adyar mo kada kami. Tamo me ang makamiris kan tumot lang. Patpat ganda ka mat, anak ko. Da kayo nga anak me. Patpat ganda kayo amin. Uray kasano ti kinangato ti adal mo, no di mamutag pakumbaba, awan na pintas atungpal mo. Alaga gayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo, biyag. Ti tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo amin. Manang Biyanan! Hello, papagayam! Kumusta kayo manan? Sapay ko bata nakaradgad kayo akanayon. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo akarya, saan naputpudno anagan. Ngamsakbay na, hello mampay ka ni Emelda Enero, ni Armeda Angaon, ni Marjorie Iban, kan ni Maricel Galarin. Kastimaan ti surat ni Pagayam Karya, Dear Manang Biyanang, bakutak abalasang, nabayagan na kursunadak ni bayaw ko, baro pa'y laide ngam crush kon. Isunalaan tani kabagis ko ti inasawa na. Aging gabi maket kami, sana nagbaliw ti riknak. Aging ga na panunot ko ti nagbakasyon iti balay da kabagis ko, kan ni bayaw ko. Rugyak ti agsalaysan. Umaya man, kabagi siya nang. Nay, kabagis karya, si kamot gayam. Umayak ag bakasyon, kabagis. Ah, ay katun ala, sumrag ka. Agyaman na, kabagis. Ay na. Umayak man, ag-relax dito yung balayaw. Masurunak iji lugar tayaw. Adaw ti kalabang ko ijay. Na, apay manan aya. Masurunak kadagiti na apal at at tao. Padaksindak pa
pa yan. Gapo iti apal da kanya. Nagalas ti aramid dagiti at tao. Di lang amin agmarmarites ti amuda nga aramidan. Imbis ajay la kumabiyag da ti pakibiyangan da. Sa amag tatila pakibiyangan da. Anya, asino da aya? Hay, basta amin da. Awan pa'y limpyo itan iti lugar tayaw. Pasig da aminan aman nakibiyang. Isu adito yak mampay labalayaw ka ba guys? Ay katuwan awan problema iti dayta ka ba guys? Mapanakaon, siya dang bakit. Inakagpasadan. Okay, tutoy. Aganad ka. Tay kiss ko ngay. Wala. Ay, makauray ka kaday. Adamon at talaga goodbye kiss mo kanya kahit. Mwah! Nga nga nga. Masapa ka nga agawid Wayne! Ay, anyat kaya't mo pasalubaw. Sumay, fishball, supaw, wano kikyam. Kumpurmikan kan lakay. Kaya't ko amin. Basta masapa ka nga agawid. Tasapa ta agluto iti pangrabyan tayaw. Sige nga raw. Mapanakaon. Bye-bye! Napanan ni bayaw ka ba guys? Wen, napan man nagpasadan Nalailo mo ni bayaw king kanya. Manang siya na. Agdapay pakiskis na no pumanaw. Ay wen ka ba guys? Uray no sumangput dayjay. Agkanaklat ta. Nagkasat kameten ka ba guys? Nakatumpong ka itinasingpet kan nalailo nga asawa. Day tamet ti pagyamyamana. Tasaan na nagbalbaliw ni Tutoy kanya, kabagays. Iso na laang ta, awan anak yaw ka ba guys? Sayang, di na maiwaras ti kinataer na. Ay, wan nga rod Ang ayos lata. Naragsak kami lata, nga oray saan kami anaparaburan iti anak. Sa bagay magkidi Ngayon, kasyanaw, no ada mapututan na sa balay, manang. Agungot ka kaday. Ay, wan apaak ang mga nusinaak pa yan, karya. Manang, aday bagak maipapan kinibayaw tutoy. Ngam di mo ibagbaga asyak tinang ibagaking ka Anya dayta, kun naggapuam aya. Naggapuak iji plaza, napanak iji paradaan. Kaada nakitak manang. Nakitam nga, Ni bayaw tutoy. Ada kadwa na babae nga agmirmirinda iji jeep na. anyat meriendada. Baseball kan kikiam. Anya, pasahiros na siguro Imposible ay. Apay nga rod nga may sa abaso di inumanda palameg. Agkabaso da. Anya, Ay na, paliiwom di asawa manang. Ang mga no agin lalailo laking ka. Tapno saan amadlaw ti madingar aramiden na. Ngamnay, ulitak. Di mo ibagbaga asyak tinang ipulong king ka Nga uray anya ti magpaspasama. Sigay ka ba guys, di ka madanagan. Sigay, tapalot po tagtuman ti asawa. Anya at chicks ngay bagbagam bet. Aya, adaya chicks ka. Awan. Asino nga raw di kadwam amang mangan iti fishball kan kikiam ije paradaan. Baseball kan kikiam. Ay ni si Bastiana dayjay. Naggindan kami lagi matang iti merienda may. Ket gaputa agarbes. Ay, imunag kami ijay-jay. Kinsan mitlaada kami ti adda ijay-jay. Ado kami. Naira na laan nagabay kami. Wan ngam apay amay may sa abasaw ti pagin inuman nyo iti palamay. Anya may sa... Ay, daytan ti palso adamag. Isulang ti minom iti palamig. Jak imin inom. Jayag paisaw ti bagam. Agpaiso mo ti bagbagak. Asino ay atin nagipulong kan kay tinayta. Basta, jak kayat nga ibagato taoy. Palso dayta nga ipulong na kan ka. Kasde ti rumbeng manang siya na. Si taem di asawam. Kung uray kasano ti panang pilit na king ka.
No asino ti agipulpulong, di mo ibagbaga. Tapno agidano naktumanan king ka ah. Ay, maditirik nak itinaamwak karya. Ha? Saan nga agar arami daya si Bastiana? Tano ang kamkam malay balik tadak jay ulo na. Ah, nakaro ka gaya mga agimon manang. Ay, wala, ha? Numaaktuak nga babae, ang piyang-piyang tilangit kandaga. Ang gulo, Maiturid mo nga ta nga sinaan ni Bayaw, no bilang laang manang. Ay, katun na. Papanawag ka dito'y balay. Aw, talaga? Wan, iso asaan nga agar arami daya tutoy. Tadyak kayak ti malukluko. Agkapi ka, Bayaw? Adayan na pudot ada na umipag. Kaada nagluto Taamok akas nga oras ti panagkapkapim iti malam. Ay, sige tamang timpla akman garaw. Saan ang sakon, Bayaw? Anya timplam aya. Sweet, very sweet, wino medyo sweet laang, Bayaw. Ay, not so sweet. Okay, napait, wino medyo napait. Ay, medyo napait. Bayaw, pakikugkod mo man to'y kanawan alegs ko. Saan pa'y ngamin anang magaan to'y cutics kukot. Diyak pa'y mabalin nga ikudkod to'y imak ta madadaal ti manicure ko. Ha? Ay na nagkatul, alan abayaw. Pakikudkod, please. Kwa, sa Ay, dino na. dito'y abanda. Dito'y bayaw, dito'y. Mabit lang araw taala at isagaysay. Tayo suti pang kunkun ka. Daytoy. Anday ta, nakunkudan ay. Gatanga mo to'y do abalkot adaing ko tatatutoy. Wano gulpyum to'y liman. Ay saan? Aduunay. Husto day tadwa, Olivia. Sige nga rog tata. At iti bayad ka. Keep the change. Ay na, thank you tata. Umay kay tumanin lakwan ha. No problem. Basta sika, Olivia. Hey, si kaya babae. Ada pa naggustong kinibayaw ko atutuan niya. Ha? Ala, anya ka din day tang ibagbagam nana. Agin didi ka pailaan. Nakadkadlaw mo ag-crush ka kinibayaw ka. Apay, awan asawam. Ha? No awan asawam, saan anibayaw ko ti pagdiskitaram. Agbain ka kumamot Adda di kapsat kong asawa na. Nagado di dati pagpaarumam. Di pa'y bayaw kumay. Ay, sige, labsan ka pa'y nana. Jak mo dagit nga ibagbagam. Ay, siyaws manang. At ipaam di asawam, itikas di nga aramidin na. Agasaw, makiginggin nantil iti day nga Olivia. Ha? Aglablaba ka ngamin itay, so adi mo nakita. Nakadkadlaw nga kursunada ni Olivia ya asawam. Kumanataw ang makisarsarita kinibayaw. Kinibayaw mo, kay kaya na. Ay, masurunak ang makakikita. Anya? Kinagasam day ta. Saanan nga inala ni bayaw ti sukli na kini Olivia. Anya nga iti kayat asawon day ta. Nagdaktol sapay ti sukli na. Impadawat na laang iti day nga Olivia. Anya pa iti naramid da. Nagginggin ng tilda nga raw. Ngamnay, no si taam ni bayaw, di mo ibagbaga asyak tinangipulong king ka nga uray anyat mapaspasamak, wan. Wan kabagays. Liklikam man ti makiginantil ka dagiti babae tutoy. Kagurgurak ti kasta. Kano sa anak mit makiginggil nantal. Tiko nam, jak nakita ti estalyo ang nagsarita kin ni Olivia itay. Mayak ti kinatawaya. Na, pati katawa, dati say. Kanya kumano ang kinatawa ka, may. Kaya normal mo ilang ti katawa, may. Kaya saan kami mit nagginante. Ay, basta liklikam ti makisarita iti dayjay nga Olivia. Tanakad-kadlaw nga da pa nagkursunada na ka. Ay,
Bagan ano na kumami day jay ngay kaya ko. Jay katawanan na ati kurso na daan na. San asya? Basta ramidom ti bagbaga. Liklikam ni Olivia. Period. Naimbag nga oras yaw, nana. Adda da tatatutay, kina na siya nang. Awanda, apay aya. Ay, adda ko maibagamay. Ayat ibagayaw, tasyak to ti mang ibaga. Alaan mi kumaidaan ninong, kun ninang min, itong nagkasar kami. Sige, ta ibagak to. Ay, iso na lang, tanalipata mo, tantay full nin na siya nang. Ay kwa, karidad ti usto anagan ni manang ko. Ay, kasta ya. Wen, karidad. Sige, ta isurat ko ti si bubukil anagan ni kabagis ko. Kastamit tin ni bayaw ko. Ngam ti apelyido ni kabagis ko, idi balasang ti kabil ko Ta isupay lat usaran na. Ha? Saan ka nagkasar ka ni Tata Tutoy, aya? Saan? Ay, jak mo gayam. Basta di namot usaran ti apelyido nila kay na. Ay, sige nga rin na. Tapno maisurat min iti invitation card. Sa kami tog sublimanan. Tapno maibagami kadakwada iti personal. Sige, ta isurat ka. Uray di kay to agsublain. Ta ibagak to kadakwadan, baraw. Ay, alaman nga raw. Tamang ano, makumikom kaminton iti masungad nga laldaw. Mala, agyamang kami na. Bayaw, adninong kakano indun kasarda duminay. Ay, saklaan. Duwata, bayaw. Anya? Datamat ti pinagpartner da. Manang, bumulodak man iti badom. Takurang matay bado a binalon kon. No kasta, saan ka pa'y nga agaway, karya? Saan pa'y manang? Dituyak pa'y laeng. Tapno matulungan ka kadagiti trabahom dito balayaw. Ay na, awan pang swildukin ka kabagays. Ay na, saan a problema dayta? Diyak maagdaw-dawat iti swildoking ka. Basta kaya't kulat tumulong. Tinapatag, manganak iti 3 times a day. Mayatan dayta. Alakit si katimakaamaw kabagays. Sigay, ipadawat kong dagiti daduma akawuskaw. Diyak metlaos usarunan dagijay. Ay, agyaman manang. Kanuan gayam, adda na pintas abistidam. Tay mabalin apang ninang kuma. Apay aya, pangusaram kabagays. Kwa, agninang ngaruk kanu. Siyak mati partner dakin ni bayaw nga agi sponsor iti kasar. Kasta aya. Madamat kidi tay extra abistida. Naminsan ko lang nga inusar. Ngam napintas day jay. Kasta, di ka umay di kasaran, bakay? Saan, tasaan mo't asyak team partner daken ka nga agi sponsor. Mas dawak mo ngarod ka dagi di ngagkasar. Di magkabagis mo team partner na kanyak. Ala, mapan kailat masadutak ka mapan. Diyak ko mamapan. Hanggang kababain-bait. Mapanaklatan Agawid akbit laeng apaman amalpas ti kasar, bakay? Pare Tutoy, ay nakumusta? Ay, pare Juliana. Si kadekan. Ay na, pimbintas kin imubing ka. Ay na, thank you. Nauray magsika, timar kamat. Ay, kapin anong tagkasar? Kaanakak ti babae. Ay, kastaya. Ay na, nabayagan dito nagkikita. Ay, wala, agtugaw tamampay dito tagin niliw ta kumaray. Ag istorya tamampay. Uray ta nalpasin ti kasal. Sige, kumpare. Ay na, kat ni kumari siya nang ay, kumusta? Ay kinasaya mitlata, maray. Aday je balay. Ay na, kailiw ko mata na makita kan makainistorya ni Marisyanan. Ay nakabagays, ni bayaw tutaw, ada chicks na isi kasaran. Asinaw. Ay nadyak am-amaw, ngam napintas abakat daygay. Naglailo da nga istorya, agin inaperdapay. Kan pasaray sipatan di babae ti abagan ni bayaw. Anya,
Dahito man kita am tila dawan da. Nakatalikod da. Ta itilikodan tinagpitsura. Ha? Sino nga'y dayta babae? Chicks na nga raw. Kano idinalpas ti kasar. Isuda ka na yun ti nagsarsarita. Intugaw da iti may sasulay. Nagbayag ti pa nagsarsarita da. Ako namlan na iliwan da iti tunggal may sa. Anya? Malagrubat ka. Taing karautan ida kabagays. Maditikas di nga aramid di asawam. Laklakayan at chikbaw. Jakmet kayat arugitan na ti ulom Ay, urayak ang makasangpag, takasaritak to dito'y balay. Mabainak ang mapanichay. May mayat musungatom ida adwa. Agruam da. Maditikas di nga aramidin da. Ay, apaw. Ay, sige. Kuyugan nak nga raw kabagays. Dagijay dan ni kabagays. Kita amanay. Duduada ijay suling agsarsarita. Payman? Sige manang, sungatom. Ipungot mo ti babae. Agsagana ka si kaabakay. Maipungot ka itan. Aga-agaw ka iti asawa. Balang kantis kayong agpapada. Ay, kumari Julieta! Ha? Naglukaw. Naging narakop na mutan. Ha? Anya mutan? Kunaklano aggubal dan. Ay, agam amuda magayam. Makapasurumot ti kastoy. Agawid man langal. Papanam karya. Agawid akon ijay lugar tayo manang. Nauma akon nga agbakbakasyon. Apay, adda di mo nagustuhan kada kamay kabagays. Awan, mailiw akon ijay balay. Kaya't kun ti agawid kabagays. Agyaman na kadagiti impakpakan nyo kanya. Sige, di akon agpakada kinibayaw. Pakibagam tulatan manang. Sige, mapana ko. Aklunak manang biyanang, nagkurso na daak kinibayaw ko. Iso akas jay tinararamid ko. Ngambaya ti panaglabas ti aldaw, na amiris kumatlaan ti biddot ko, kadjak amo no nadlaw da kabagis ko ti amen. Nakarik na ak iti baen iso api manawak. Nagawid ak nga rod, kadjak ko nagsubli iti balay da kabagis ko. Kat ita, no malagip ko tinapalabas, mababainak iti bagik, ta saan na may parbeng dagide nga inaraaramid ko. Alakastan, to'y pagayam mo, karya. Nasaya at unay, tanaamiris mo metlaan, asaan na may parbang tinaramid mo, pagayam karya. Kat limiklik ka kadakwada. Mas daawak tamis mo pa'y abayaw mo, tinagkurso na daam. Asawa mismo, tikabsat mo. Tila ipulpulong mo'y tikabsat mo, tapno apaan na laeng ti asawa na. Kat gundaway mutten, timang sulisog iti bayaw mo. Angam na yung bag-ata, saan ka nagbaligay. Bueno, papagayam, di taan tinagpatinggaan, di pakasaritaan, ni pagayam karya. Dito'y darama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kat drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, ken Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Manang Biyanang! Manipod kani pagayam tayo nga alison saan naapudpud no anagan ti may drama itangam sakway na welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kan makablawang pay da Jaime Rodriguez, Amelia Banglag, ken Leonida Carambas, dita Alicia Isabela. Kasi manti ko na ni pagayam alison. Dear Manang Biyanang, pakaragsakak no agsusukat dagiti nobyak. Ket no agsikugdan kaslawan anyaman na kanyak. Awan pakibiyangak no anda mapasakitak, tatilaang pakaragsakak ti pampanunutak. Rugyak man ti agsalaysay. Masikog ang genubyam.
Awang pa urnong mo alisaw. Kasano ang maikasal mo nga eh? Ti yung panunutan day ta kasar-kasar ta. Awan ti maangay a kasar tatang. Kat kapilitan nga awan pa'y maangar akasar a. Taawan mo pagkasar mo anak ka. Sana day ta tirasaon. Anya nga raw. Di na kaya dagiti dadakkel ni Aisa ang mga sawa kang kuwana. Anya. No di na kaya di saan laan. May ki di tapno mailisyak iti gastos. Ay, una yun na. Kasano mo nga main, akaya tinda ka, kikasta ka ba? Awan lang arudan ti trabaho. Agsusukat pa, dagiti nubyam. May mayat susukat. Ngam ti agrorotap. Nita, agpilosopo ka pa lang ba? Sardi nga mo, ti kasta nga aramid mo. Tama nga numadaksan kantaw. Awan ti pakadaksak. Da, Danag yun na ya. Amok ter aramidan. kahit, kasano nga rin ti sikog di nubyam. Di suportara. Anyat isuportam nga, kaya awan mo trabaho. Agtrabaho ka. Wain, agtrabaho aktaw. Na, Nagrigat mo ti agaplay ti trabaho. Nasa anak mo ngamin a profesional. kitoraan niya at trabaho di basta nalinis at trabaho. Taplo, ada pangalaam, iti pang suportam ka iti putot mo. At dapat ay imuna putot mo. Agkurukurang ka lang arudin kang kuana. Nagputot ka pala sa balay. Di aganos da. Eh, Nonya maitad ko ako anusan da. No awan di pasensya. Kano ngay nga klunin nakilisa? Damag kumot nga da ka nun nobya, kat masikog pa yan. Nabayagan nagsina kami tinubya ka. Ha? Kaano pa eh? Nasurok ang makalawas sila. Hindi ka kumabasta mamatilatan iti mangag mo Tadida mo tilawlawatin da. Siya ka ditipat yan. Apay nga anagsina kayo, Alison? Di na kaya't dagiti dadakkel ti babae. Iso binaybay akmet na. Iso da katikam kamada kaon. Oh, no di da kaya't san lang. Ha? Sika nga ruti kayak ko Elisa. Iso nga aklunin na kuman. Chick boy kan samot, Alison? No iday, wang aklunak. Ngam no ita, sanay. Nang balbali wakaon. Sikan ti maudi nga ayatag Elisa. Ay, sige nga ron. Aklunan kan, Alison. Ay! Tingkyaw! Ay! Ah? Rumwarta nga ron tayo intag date. Ha? Pagditantangay? Kainta mga niti turo-turo Kalpasan na kaintag pag na di parkay. Numabanog tahan. Inta ginana. Inta... Agit ida. Paginanaan tangay? Mam to Hala, agrobak ka. Ingkag di ko sahin. Tapno, nabanglo tang agwayaw. Kunang agpasyarta. Ngam sa bali matuin mayanta, Alison. Anya ngay. Nailaw ang talagat nga ruda na di na oras. Ay, ayatan ka ngamin, Elisa. Iso pasat ti pa naghayat ta adwa day tao. Sapay ko mga rod, tadi naktulokwan. Saan to? Apay ko mga ramidag ti kastangay. Nagbalbaliw ang ruday. Sikan ti painal. Kat, anya nga rod ti plano mi ti relasyon tangay. Agkasarta ka din wano saan pay. Sampay mo Ipahapas tapay mo ti kuy-kuyaw. Enjoyin tapay ti relasyon ta kasag nobyaw. Sakbay ti kalaysa. Makauray na ita kasar, Elisa. Nakapas nga yakon. Nakatanggadak pa yan. Nga maging gaita, di ka pa'y lapim masyar iti balay. Iso nga inyag kun diti balay yu ti anak ta. Tapno makita mo at Alison. Kita mo ta anak mo na, karuprupam launay. Ubang mo ta. Apay ngay may kamay. No kwarta ti kasapulan. Awang may tagkaw. Awang pa'y trabaho. Kagsalukag ka, tapno da may suportam dito anak mo. Kaya't mo tagdarumak. Kwa, sana. Maawatan na kumamay. Awang pa'y magtrabaho nga raw. Awang mangawak kanya nga trabaho. Awang kano bakantay. Iso nga ano sampay lang Sana balay, tanuad na to ti trabaho kung kamang tedak to iti kwarta kang ka.
Oray binulan no isaw. Urnusan tangaminan ati amin kadata. Taura siyak tagtrabaho, tawawiram ta anak ta. Sana. Naupayak ka dagiti dadakkel maw. Kunang bilan asino dagagsasaw. Imparo pa kanya kaon adidak kayat aparakeng ka. Tais tambayak ka naw. Di umadayo ta. Lumasin ta iti pag naedan. Sana. Sorry ah. Gapo iti impakita dagiti dadakkel mo kanya. Napukaw mo iti panagayak ko keng ka. Anya? Tayabas to nga ron ti anak ta! Mangtad kay ti kwarta! Awang nga trabaho. Apa hindi ka makawawa tayo? Kagawa ang tagsapol iti trabaho ah! Ikang kay ti makabulan na pawayway. No di ka pa lamang iti suportam talagang ang daruma ko nalisaw! Kahit kaano nga rin ang malanitan ti subil nga paray. Ikasar mo na ginubyam. Ay, awang pa'y kwartak paray. Agururno nga pala. Kasano ang makaurnong nga paray awam mo trabaho. Ay, huwag nga raw. Awang mo nga may master ka na trabaho. Ay, ang mga nodam mong paray. Ano kaya mo paray? Umay kan iji pagtrabawa. Ang sapsapol ni Nana Maria ni Timay Sapay a hardinero na. Basit sa amat ti suldaw. Sakto lang paray. Maya ti jay tanasing pagtibos ka. Istiin ka. Isu alibre amin akanan kinda dumapay ang masapsapol mo. Sige mga raw. Tanay. Reng-rengen na dyan na anak kak nga ikskam. Agdaw-dawat iti suporta ka awang mo maitig ko pa'y ah. Tawang pa'y mo at trabaho. Sige gayam ti ibagbaga ni Ruel nga isarag na. Anyat nagan mo? Alisaw na na. Okay nga ron. Panawan kayon tagbiyahe kami pa'y. Itulod mi dagiti order asabsabong. Ruel, sikan ti makamoy ti gayem mo ha. Isurom dagiti aramidan na ditoy. Okay? Wala na. Sige nga Rod. Panawan kayo pa'y. Laita si kasunta mula ni Nana Maria pare. Nagato ko sa sabong. Ilakla ko na kita. Iso ti business na. Ado ti pang ibagbagsakan na itimula na kasabsabaw. Apay manot tawin nan ti amo ta paray. Nasurok sa 60 na. Aw! Saan mo amadlaw? Nagsiksin yun. Wala pare. Nasikaso nga iti bagina ni madam. Ado ti kwarta na pagpapintas na ko naman. Pao! Nagpintas pa'y mo ilasog ti pamagina. Bagay na di surpan na. Tanagpo daw. Ayang nga iti asawa na paray. Diyan mo pare. Saan mo amaw awatan ti bagbagana? Nagduma. Ibagana abalo. Nukwa. Ibagana asina. Saan mo makainom? Ibagana bakit abalasa? Anya? Agin inom di amot ah? Ay nakaro paray. Mamartal ni Nana Maria. Mawan mo makikita ka asawa na. Balo siguro na. Uno saan? Nagsinatan. Alison, nasaya at nagawid ka. Masikugak matan. Ha? Naminsyam na ilawan ta masikog kan? Ha? Ni, apay akas na ti sa umngay. Apay adi mo pa dyan asikat ti ama to inawag. Saan kumamatakas na ah? Sika lang matinaglaw anak. Sika lang matilalagyan na kirelasyonak. Nalagi ka nga rod agsangit ay. Ala ka ay wanang marot ta si kugmaw. Ikasar na kun ata masikuga kun. Dumanon kayo kanon ko na ni tatang ko. Awang nga rod kwartak. Agurnungak pa'y ah. Uray tulagan tayo pa lang ti kasarta ah. Uray agkasartan to inton makaurnong kan. Basta matulagan ti kasarta. Sapay jak pa'y nakasagana. Aguray man pa'y. Di na pa'y manlarang-rang-rangay. Tanay. Mariribo ka na. Di ka pa'y lumumay ti balay. Kita ino ka sa no ti aramida. Ha? Kay kasano daytan. Duan tinapututam alisaw. Anya nga ito saram ang mga kasar ni Elisa. Kit awan pa kwartam. Jak pa'y may kasar. Imbaga nga gurnungak pa'y. Kanayon nga umay dito'y balay ti amana. Kinuray ni Elisa. Sumanuble dito'y balay. Pagsasaritaan tayo kanon ti kasaryaw.
Daguli mo dagi jata tao. Kaslamot tumaray da tao. Gagangay na abarok. Tamasikog ka nga rudan dyan ubya. Apay kami alang sikog ka malay. Sige, tagsugli aja trabaho. Dak pa'y lagaway. Tama-estresa dito'y balay. Alison, Ay na, apaw, kinidayan nak to'y amo niyo. Alison, Natak kinidayan na manay. Apay ngataan. amom, nagkwapo ka man. Ay, thank you, ma'am. Ay na, nagpintas ka, may. Nagsiksi ka. Bagbagay mo ta nagkita ang abistida. Nagpudaw ka pa'y, ma'am. Thank you. Umay ka tayong tag-merienda. Ay, jak pa'y mo inalpas teraramida. Basta, umay ka. Madamdaman tunday ta. Inta pa'y ag-merienda, ijay silid ko. Ada ref ko, ijay silid ko. Iso nga ada injay ti meriendaan ta. Umay kan. Namwak amaro ka pa'y. Iso nga amok adakal dinamnamakan ka, Alison. Nana, apay, balasang ka pa'y? Balo ako, Alison. Kung nagbagbakbakita ka balo, ngam, narigat matgayam ti awan kankanwana. Anda ka din nobyam? Ha? Ay kwa, awampay? No kasta, arman na kon, taklunan ka adagos. I love you, kunamon Ha? Tasong batak adagos dayta. Alan, arman na kon, Alison. Hasta mo lang tinaramin na kanya ide paray. Yung yak tinuto pa. Taim baga ka da sawak. Tamo na ngamin ide, baruak pay. Ngam ide imbaga ka da nasawa. Sinardingan na kamatay. Anya? Sa bagay, ubing pa'y matilangan ni Nana Marian, paray. Kasla kaya mo. Pampanunuto nga, may. No ni Nana Marian ti pakirelasyon na. Di sana kung problema iti kwarta, ha? Ne, kita ama. Di ka tartarot sudos paray. Panunutan pa na imbag ta, mga no mailaw ang ka. Sa mo siguro? Awa mo dakis na tawa mo asawa. Ngam kasanon genubiam. Masigog sabay ay. Sinak, dayayin paray. Marian, hanay. Aday pudnokon ka. Sapay kumaata, di nakagura. Ha? Anya dayta, honey? Kwa, ada dua na si kugak. Tingkang kama, da bagida kanya. Da kaya ida. Si katilab kau. Isu na lang ka problema ti suporta kadagiti putok kau. Sana problema dayta. Mabit lang, ha? Oh, atoy. Nay, apay ngay dito akwartahan ay. Itid mo asuporta dagiti putot mo. Basta ikarim asyakla ang ti babae, ti biyag mo, Alison. Si kalati ay ayatang. Isu ajak mabaling agbawin iti sa balay, hanay. Nadamag ko nga da ka nung trabaho, isong imayak, Alison. Ay, Ngay, dayta. Apay, dayta lang ay ah. naglastog ka? Itupak-tupak mo mulat tanti kwarta di talamisaan. Gunatan o dayta la suporta ti anak ko tikid daw magmay pa ko ah. Alam dayta hanta pumanaw kakiting. Apay ngay may kamo Elisa. Anya masapul mau. Apay nga yakas jet ibagbagam iti text. Anya asina nga ibagbagam. No niya imbagak ititiks ka. Waka day jeti agpaisaw. Suray. Ngimawang maramida. Na nagbaaw mo tinti pa nagayak ko kang ka. Anya mabaling ko ngay. Masikuga ko na, Alison. At danton anak ta. Kasarlaangan ti kurang ta. Kasanon ti agbalin nga anak ta. No ti may papaniti si Kugmaw. Nakasagana ka mang suporta. At taw'y pauna suporta day ta. Nay. Nga ganak ka. Mang tidak to'y tigas to sa medyo ospital. Uray di private ng ospital ti paganakam. Mabalay.
Ta kabailak abayaran ti gasto sa mijay. Anya? Alison, limbas to kan sabat na anak ko. Nagsasao ka. Kung namailan asino kan akabaknangan. No suporta lang ti kasapulan na kita babaay. Itagaw. Nay talanga ya. Basta di da idildil ti bagida kanya. Ta jak kayat idan. Di ka nagpalastaw ka nakaw. Lagi-lagi pa. Asaan mo akwarta. Ti pagpalpalastog mo. Oh, anya samay. Agasawa kami kani Marian. No nya kwarta na. Kwarta metang. Anya nga gasawa sa asawa mo. Di kayo pinagkasar. So nabali, tagkasara kami to tata. Busy ngamin na kanayon ni Marian. Iso adi na pa'y lamasahang o ti may papaniti kasaramay. Ay, ano, timang ko nga ibagbaga dagiti tattao. Kwarta ka no lang, ti kinayat mo kini Marian. Ahaw, sa wanda ti kaya ada sa wing. Apal dala kanya, day ta. Awang namin Marian da, tata. Agrobot ka, Alison. Darasam. Apay, papanak ngay hanay. Pumanaw ka pailaang dito'y balay. Darasam, tamagan numasangpat. Ay, sus. Anyagay. Adan, nakabaybayag kan tumat. Asino nga minti dinteng ayahani? Ala, mapan ka nga ro di silid ni Ruel. Ala, amin akawas mo dito'y silid ko. Darasam. Apay nga min aya. Di ka maawatan. Basta pumanaw kan. Darasam. Huwag nugayang, tintanong na kanaya, Marian. Nga adagayam lalaki. Kat pinagnaid mo pa yan, dito'y balay. Ador, agpalawag. Marian! Apay niya kaya sa hunday day. Marian eh. Nagpilyoan tata. Agpili ka. Bugbugan ka. Wano idarong ka. Ha? Apay asino ka kaming tata? Siyak tinasawa ni Marian! Anya? Marian! Apay ko naman nubalo kan. Antay ka. Agpili ka ko nak. Idarong kayo, wano bugbugan ka. Agpabugbog ka na, Alison. Panarigat ti maidarom. Narigat ti mabalod. Alala, agpabugbog ka. Langaro da. Tigay. Nagpadano ka kaon, tata. Ala, mangan kan. Nagtumar ka iti agas mabaraw. Iti yung tagka bibikaw. Haw. Makapangan tatang. Ikari katam. Tapno baka tumar ka. Nagsakit nga rin din. Sana dako tiyo kariri na tisakot. Aral ko. Kay, basol ko nga raw tikas na nagpanagablo ko. Basol mo ba ilan? No apay na basamak tigas-tingin ka? Si kalangarudan tibas asikaso. Si nga pala tiagot. Tapos. Sorry tatang. Kundi palastog ka. Ibagbagam abak nang ka. Tabak nang di nakarelasyon mo. Ngamadtama gaya masawa na. Anya nga ita? Tatang. Ala, agawa ang tagpaimbang. Tagtrabaho ka ba? Tapno at pagsuportam ka lang ito'y dua putot mo. Agsalukag ka. Trabaho ti bilukam. San a sugar mami. Nawatam. Tatang. May ikaw. Insang sangit kulatan tikas dyan nagbanagak tabasol kumat. Tapaman na nagimbag nagiti sugat ko, ingka gumaak ti nagsapol iti sabali at trabahok, kat kasi na nakastra ka kiti may sa pabrika, tapno da pang suportar ko kadagiti anak ko. Kat baruak pa'y lang aging gayta, takaslawan matan iti panunod ko ti mga sawawan lumakinobya, tadagiti latan anak ko tayan da atensyon ko. Alakastan, to'y pagayam mo, Alison. Alagagayam ditaan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni pagayam Alison. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.